siman pasa, unda cu den rueda di prensa m'a puntra pa zowel gobierno y sindicatonan continua na mesa di dialogo. Y mi ta contento cu mi peticion a haya oido y nos por mira den e dianan cu a pasa cu esaki a tuma lugar. Algun sindicalista ya caba bo por a mira e seriedad y hopi di nan ta dispuesto hasta pa sigui na mesa mirando e situacion cu Aruba ta den dje. Mi ta kere cu den momentonan manera aki, ora bo scucha por ehempel di sindicalistanan manera we meinta mi a scucha den den prensa, algun di nan ta solidario y ta mira e gravedad di e situacion y e necesidad pakico tin di tuma cierto postura y cierto accionnan pa continua na mesa cu dialogo cu Hulanda mes tambe. Mi ke remarca esaki na tur sindicato, cu nos ta kere of no, e momento aki bo por tin diferencia di opinion cu gobierno, bo por tin diferencia di opinion hasta cu parlamento, bo por tin diferencia di opinion cu Hulanda, y e ta conta pa nos tur, pero sinembargo ta momentonan pa nos ta solidario no cu gobierno, no cu Hulanda, no cu parlamento, sino cu pais Aruba. E momento aki ta yama pa nos tur ta solidario cu pais Aruba. Ta momentonan cu parlamento ta entregando 25%, gobierno ainda ta entregando 25% y e ambtenaarnan ta entregando 12.6%. Mi sa cu esaki ta trece un intrankilidad, mi sa cu esaki ta haci dolor pa cada un di nos, pero ta momentonan cu nos ta negoshando pa por sali di e pandemia cu ainda nos ta memey di dje. E casonan di covid ta minimalisa, pero e presion y e grandura di e efectonan financiero cu e pandemia a trece riba e pais aki ainda ta intacto, ainda nos ta bibando nan. Dus, manera mi a bisa den e rueda di prensa anterior, segun expertonan e lo costa nos e proximo 6 lunanan pa nos mira mehoracion. Y mi peticion ta pa sindicatonan continua den e dialogo cu gobierno, continua cu mente habri y continua tambe cu e miras pa e recuperacion e proximo 6 lunanan cu ta bini. Parlamento, mi ta kere ta porta habri pa e sindicatonan manera semper y e momento cu nos ta mira cu mester sinta na mesa cu nan, nos ta haci invitacion ey tambe cerca nan. Mi ta kere mester tin un claridad tambe riba e 12.6, 5% di e 12.6 ta ariba e salario, e resto di 7.6 ta ariba e secundaire voorwaardennan. Dus e vakantieuitkering bo ta haye mita awor aki por ehempel e ambtenaarnan a ricibi e bashiepremie segun mi ta na mita. Dus kiko esaki ta bisa cu e ambtenaarnan realmente no a keda sin ricibi un salario of un entrada. Nos tin cu corda si den tur e discusion aki cu tin personanan den e mundo priva cu a bay na cero. Dus di un entrada di un trabou a bay na cero. Nos tin cu corda cu si no ta pa fase, e situacion pa nan lo ta mucho mas dificil. Dus, den e momentonan aki, apesar cu Parlamento ta corta 25%, Parlamento no tin secundaire voorwaarden, Parlamento ta haya cero na vakantieuitkering y plus 25% corta, esaki ta mustra cu, ey, nos tin di enfoca ariba e meta general cu ta pa pais Aruba por fortifica su mes y sali for di pandemia. Awor aki nos por bringa pa nos salario, weliswaar, pero kico ta pasa si nos cobra nos salario anto na caminda pais Aruba kibra? Kico ta pasa si awor aki nos bringa pa nos entrada y esun cu ta sin entrada no wordo fortifica?